An Taghadh le Iain Mac a' Ghobhainn. Bha seisearachd ann nan còtaichean dearga 's an commander. Nuair a dh'fhosgail i an doras, bha iad mu coinneamh len claidhnean fada. Thàinig iad a-steach aon an dèidh aon. Cha mhòr gun robh seòmar mòr gu leòr air an son. Bha an triùir mhac nan suidhe aig a' bhòrd ag ithe buntàta 's sgadan. Stad iad mar aon duine nuair a chunnaic iad na saighdearan, ach a-mhàin Ruairidh, am fear a b' òige, bha a chùlaibh ris an doras is chan fhaca e iad an toiseach. Shuidh an commander air an aon chathair a bh' ann 's thuirt e ris na saighdearan a dhol a-mach is feitheamh. Bha còignear a-nis anns an rùm. I fhèin, Màiri, 's a trì mic, Tormod, Iain is Ruairidh, is an commander. "Ithibh," ars an commander. Theab Ruairidh bruidhinn ach stad e 's thòisich iad ag ithe. "An gabh sibh fhèin blasad bìdh?" arsa Màiri. Rinn an commander gàire ach cha tuirt e smid. Smaoinich e, a' sealltainn riutha gur ann a bha iad mar na beathaichean ag ithe. Sheall e timcheall an t-seòmair ach cha robh biodag no daga ri fhaicinn. Chuir e aon chas tarsainn air an tèile 's thug e sùil air Màiri. Bha i na seasamh aig a' bhòrd a' sealltainn ris. Bha aparan geal timcheall oirre. Cha robh duine a-nis ag ithe. Bha iad ga choimhead. "Tha e iongantach nach bi mi sgìth uair sam bith," bha e a' smaoineachadh. Bha e toilichte gun robh iad a' feitheamh ris. "Tha am blàr seachad," thòisich Màiri. "Is cinnteach nach..." Bha e seachad ceart gu leòr, am blàr, Cùl Lodair. Bha am blàr seachad. Dh'fheuch Tormod ri èirigh bhon bhòrd. 'S e fear goirid, tapaidh a bh' ann. "Fuirich far a bheil thu," thuirt an commander ri Tormod. "Bha mi a' dol a nighe mo làmhan," thuirt Tormod. Rinn an commander gàire. Shuidh Tormod sìos a-rithist. Thòisich an commander a' bruidhinn. "Chaidh mo bhràthair a mharbhadh aig Cùl Lodair," thuirt e. "Chunna mi an claidheamh a' dol tro aodann." "Ò," arsa Màiri, "chaidh mo chèile a mharbhadh cuideachd." Anns an tàmhachd, thuirt Iain, "Cha robh duine againn aig Cùl Lodair." Bha e timcheall air 18 bliadhna. Tormod timcheall air 20 is Ruairidh timcheall air 15. Chunnaic e tron uinneig sneachd air na beanntan. "Tha thu nad shuidhe air cathair mo mhàthar," arsa Ruairidh. Cha do fhreagair an commander e. Dh'èirich Ruairidh 's thug e a' chathair do mhàthair, a' sealltainn ris a' chommander fad na tìde. Shuidh i sìos. Theab Iain bruidhinn ach cha tuirt e smid. Sheas Ruairidh ris an teine a' sealltainn sìos ris a' chommander, a dhà chois sgaipte, a shùilean a' deàrrsadh. Bha brèid air a bhriogais ghorm. "Dè tha thu a' dol a dhèanamh?" arsa Tormod mu dheireadh, a dhà làimh mhòr dhearg air a' bhòrd. "Innsidh mi dhuibh," ars an commander mu dheireadh. "Bu chòir dhomh an triùir agaibh a mharbhadh, ach," rinn e gàire, "chan eil mi a' dol a mharbhadh ach a h-aon." Bha làmhan Màiri na h-uchd 's i a' sealltainn ris. "Chan eil fhios agam fhathast dè fear agaibh a bhios ann." Stad e. "Ach taghaidh ur màthair e." Nuair a smaoinich e air siud an toiseach, bha e toilichte. Uiread ga marbhadh leis a' bhiodaig is leis an daga, ach marbhadh leis an inntinn, bha sin eadar-dhealaichte. Cha tuirt Màiri smid. Bha i mar nach robh i air a chluinntinn. Sheas Tormod. "Chan urrainn dhut sin a dhèanamh. Chan eil e ceart." Theab e fhèin èigheachd. "Carson nach urrainn? Mharbh sibh mo bhràthair. Chunna mi an claidheamh a' dol tro aodann." Ach cha tuirt e càil. "B' fheàrr dhut a h-uile duine againn a mharbhadh," dh'èigh Tormod. "Ist," ars a mhàthair, 's i a' sealltainn ri Iain. Bha a làmhan geal air a' bhòrd. Ist, chan eil fhios agad dè tha thu ag ràdh. Thionndaidh i ris a' chomandair. An e sin a tha thu a' dol a dhèanamh? 'S e, ars esan. Marbh mise a-rithist, dh'èigh Ruairidh. Marbh mise. Chan eil dragh agam dhìot. Siuthad, marbh mise! Bha Màiri a' smaoineachadh. Smaoinich i an toiseach air Tormod. Tha e 20 bliadhna, 's e fear as treise aca. Chan fhaca mi e ag òl a-riamh. Bha e aig Cùil Lodair 's mharbh e daoine. Tha cuimhne agam an latha a dh'fhalbh e, chuir e a chlaidheamh air, mar sgoilear a' cur peann na làimh. Chan eil mòran còmhraidh aige. An latha a thill e bho Chùil Lodair, thug e dheth a chlaidheamh is dh'fhalbh e a-mach 's thiodhlaic e e. Thug e an t-aodach airm leis 's thiodhlaic e sin cuideachd. Nuair a thàinig e air ais, shuidh e aig ceann a' bhùird. Smaoinich i an uair sin air Iain. Tha eagal air, sin as coireach nach eil e a' bruidhinn. Tha farmad aige ri Tormod, 's bha a-riamh. Chan fhuiling e pian, ach an latha a thàinig Tormod air ais bho Chùil Lodair, ghlac mi e leis a' chlaidheamh na làimh. Thàinig deàrrsadh na aodann nuair a chunnaic e mi. Smaoinich i mu dheireadh air Ruairidh. Chan eil eagal aige ro dhuine no ro ainmhidh. Tha cuimhne agam an latha a dhìrich e a' chreag àrd is an oidhche a choisich e tron dealanaich 's an tàirneanaich. Cha robh e ach 7 bliadhna a dh'aois. Chaidh breug innse dhut, arsa Tormod ris a' chomandair. Bha aon duine seo aig Cùil Lodair, mise. Sheall an comandair ris. Thèid mi a dh'iarraidh a' chlaidheimh ma tha thu ga iarraidh. Thiodhlaic mi e. Bha mise aig Cùil Lodair cuideachd, dh'èigh Ruairidh. An e an fhìrinn a th' aca? thuirt e ri Iain. 'S e, ars Iain, 's e an fhìrinn a th' aig Tormod. A bheil fhios agad càit a bheil an claidheamh? Tha. Thalla ga iarraidh ma-thà. Thug Iain sùil air 's dh'èirich e, is chaidh e a-mach air an doras. Chaidh a stad 's chuala iad còmhradh. Mu dheireadh thàinig fear de na saighdearan a-steach a bhruidhinn ris a' chomandair. Ann an ùine ghoirid chaidh e a-mach a-rithist. Chan eil càil a dh'fhios nach e mise a mharbh do bhràthair, arsa Tormod ris a' chomandair. Chan eil. Shaoileadh duine gun robh Màiri na cadal anns a' chathair. 'S e a bh' ann, ceart gu leòr, ars an comandair ris fhèin. Tha mi a' smaoineachadh gur e mise, thòisich Ruairidh a-rithist. Ist, arsa Tormod ris, is dh'ist e. Bha Màiri a' smaoineachadh, 's e Tormod as fheàrr aca, nuair a bha mi tinn, 's e a dh'altramaich mi. Bha cus pèin air inntinn Iain is cha chaoil e Ruairidh tinneas. Coinnichidh i saoghal ris fhathast. Is stad i mar gum biodh i air i fhèin a losgadh. Bu chòir dhuinn trì sràbhan fhaighinn, arsa Tormod. Chan eil e ceart an taghadh a dhèanamh air dòigh sam bith eile. Sheall i ris is àrdan na guth. Nì mise an taghadh, ars ise. Aig a' mhionaid sin thàinig Iain a-steach leis a' chlaidheamh mheirgeach. Chuir e sìos air an làr e mu choinneamh a' chomandair. Dè feum a th' ann a-nis? dh'èigh e. Tha am blàr seachad. Anns an tàmhachd chaidh e air ais gu chathair. Bha Màiri a' smaoineachadh, dè thachras an dèidh dhomh an taghadh a dhèanamh? An dithis a bhios beò? Dè thachras? Sheall i, bha Tormod a' bruidhinn gu cùramach is gu socair ri Iain, a làmh timcheall air. Smaoinich i, nam beirinn air a' chlaidheamh, dh'fhaodainn mi fhìn a mharbhadh. Ach bha an claidheamh meirgeach. Chunnaic i sùilean Ruairidh air a' chlaidheamh cuideachd 's thionndaidh i air falbh. Ach cuideachd chuir e nàire oirre gun smaoinich i air i fhèin a mharbhadh. Sheall i a-null ris a' Bhìoball a bh' aig an uinneig 's rinn i gàire. Sheall i an uair sin ri Iain. Bha aodann cho geal, cha dèanadh esan feum ann an cogadh. Chuir e truas oirre cho mòr 's gun theab a broilleach bristeadh le gaol. Sheas i. "Tha mi air mo thaghadh a dhèanamh," ars ise. Bha i a' sealltainn dìreach ris a' chomandair. "Mhàthair!" dh'èigh Tormod. Cha do thionndaidh i ris. "Cò th' ann?" ars an comandair. Cha tuirt i smid, ach sheall i Iain dha. Bha i airson suidhe anns a' chathair ach cha do rinn i sin. Nuair a thàinig Iain far an robh i 's e a' dol a-mach an doras, thug i pòg dha. Nuair a dhùin an doras, shuidh i anns a' chathair a-rithist.